Le livre du ciel, tome 22, 21 juillet 1927. La différence entre l'amour du ciel et celui de la terre. Comment l'oppression alourdit l'âme, tandis que la divine volonté la vide. Je continue de vivre dans la divine volonté, et puisque mon doux Jésus me prive souvent de son aimable présence, je demande l'aide de la maman souveraine, des anges, des saints pour qu'ils viennent me secourir et me prêter leur amour, leurs adorations, afin que je puisse faire depuis la terre ce qu'ils font au ciel pour que mon Jésus, attiré par l'amour même du ciel, puisse venir vers sa petite exilée, celle qui le désire tellement. Mais indifférent à mon dur martyre et comme s'il méprisait mes soupirs et mes désirs, au lieu d'avoir pitié de moi, il m'échappe en se contentant peut-être de regarder de loin mon terrible état. Ah, peut-être qu'en sentant en moi l'amour du ciel qu'il aime tant, il viendra et ne me laissera plus seule et abandonnée aussi longtemps. Mais alors que je me disais ces bêtises, mon doux Jésus, ma chère vie, sortit de moi, et me serrant dans ses bras, il me dit : « Ma fille, il est vrai que j'aime l'amour du ciel, mais plus encore celui de la terre. L'amour de la terre est toujours nouveau pour moi. Ce sont des gains nouveaux que je fais, une nouvelle gloire. Par contre, je possède toujours l'amour du ciel, et personne ne peut me l'enlever. Il est tout à moi. Mais je suis en train d'acquérir celui de la terre. Et je perds souvent les nouveaux gains que je devrais faire parce que les âmes ne me donnent pas toujours l'amour et la gloire qu'elles devraient me rendre. Tu dois savoir que lorsque les âmes meurent dans ma grâce, elles sont confirmées dans la nature de l'amour, dans la nature de la gloire et dans la vie de la divine volonté. Ainsi, au ciel, tout est nature dans les bienheureux, et ils ne me donnent par conséquent rien de plus. C'est plutôt moi qui leur donne constamment ces continuels actes de joie, de bonheur et de béatitude à jamais nouveaux et éternels. C'est pourquoi j'ai les yeux fixés sur la terre, comme si je mettais tout le ciel de côté, car le ciel m'appartient. Et je fixe toute mon attention sur l'âme qui vit en exil et qui, bien que ne possédant pas la nature du ciel, veut me donner de nouveaux gains d'amour, de gloire et d'adoration. Si tu savais comme ton amour voltige dans ma volonté, comme il s'élève entre le ciel et la terre, et qu'en revêtant toutes les choses créées, ouvrant même une brèche dans le ciel, partout où s'étend ma divine volonté, il me donne la nouvelle possession de la créature qui s'est laissée revêtir par la puissance de mon fiat suprême. Et tandis que la possession de l'amour parvient jusqu'à moi, elle en prépare une nouvelle, celle de la gloire. Et en retournant répéter tes actes, ceux-ci sont toujours nouveaux pour moi, car en vérité tu ne les avais pas auparavant. Par conséquent, tu es toujours nouvelle dans l'amour, dans l'adoration et dans la gloire que tu me donnes, parce que faisant écho en toi, ma volonté te communique ce nouvel acte, qu'elle possède de par sa nature propre. Ainsi, ce que je fais dans le ciel, donner à tous les bienheureux cet acte nouveau, jamais interrompu, de joie et de contentements indicibles. Tu es destiné à me le donner de la terre, dans la lumière et la puissance de ma volonté. Sois par conséquent attentive à suivre son vol rapide. Mon Jésus bien-aimé continuait à me priver de lui, et je me sentais très oppressée. Je me disais que tout me tombait dessus, et bien d'autres choses qu'il me semble inutile de mettre sur le papier. Et mon aimable Jésus, plaçant ses saintes mains sous mes épaules, comme pour me prendre dans ses bras, me dit : « Ma fille, comme tu es devenue lourde, ne sais-tu pas que l'oppression alourdit l'âme et que si je veux te prendre dans mes bras, je dois faire un effort pour te soulever. Ma volonté, par contre, enlève le poids de la nature, et sa lumière, en repoussant les ténèbres de ce qui est humain, la rend légère, légère et capable de tout sacrifice. En lui donnant les ailes de l'amour, elle donne à l'âme les premières qualités de la patrie céleste qui ne connaît ni oppression ni obscurité, mais la lumière d'un jour sans coucher de soleil et une joie qui n'a pas de fin. Et de plus, que dirais-tu si tu entendais le soleil te dire : « Tout est fini, je ne suis plus soleil parce que mon Créateur ne m'ajoute pas continuellement de la lumière.
Je crois que tu répondrais au soleil. Je te vois toujours soleil, car ton Créateur n'a rien enlevé de la lumière qu'il t'a donnée. Tout au plus, s'il avait continué à t'ajouter de la lumière, aurais-tu été plus fort et plus étincelant? C'est aussi ce que je te réponds. Tu es toujours soleil, parce que le soleil de ma volonté et les connaissances que tu en as règnent en toi plus que de la lumière. Ni moi ni personne ne peut enlever une seule des nombreuses connaissances que tu possèdes sur mon fiat éternel. Et parce que je n'en ajoute pas constamment, comme si ce que je t'ai dit n'était rien, tu dis « tout est fini », comme si ce soleil était éteint en toi. Ma fille, rien ne peut éteindre ce soleil de ma volonté. Et tu ne pourras toi non plus échapper à ces rayons éternels qui, envahissant ton âme, éclipsent pour toi tout ce qui n'appartient pas à ce soleil. Par conséquent, suis sa lumière et attends avec patience que de nouvelles lumières viennent s'y ajouter afin de rendre plus étincelant en toi le soleil de ma volonté.